Diretso pasok ka na agad. Ako na pala sa side mo. Pasok. Sige na, basta. Ganun, diretso agad. Sige, dyan. Oy, muntik na. Muntik na. Ulo mo. Ulo mo. Ay, sorry. Ito. That's good. Yan na, one side. Good. Galing. Nice. Galing. Angas oh. Oo, galing. Diba? Kita mo yun? O, dito na. Dito. Pasulit. O, diba? Angas. Ganun lang. Angas pa rin eh. Go. Diba? Angas. O, okay na kami. Ganun. Nakuhaan mo. Sabay di nakuhaan nila. Rin, no? Ulit. Aray.